Tisw pom-pomau. Bydd angen. Gwlân. Siswrn miniog. Cardfwrdd. Pen ffelt. Brigau. Gwydyr. Darn arian. A gwn glud. Defnyddio pen ffelt a gwydyr i dynnu llun dau gylch ar y cardfwrdd. Torri'r dau gylch cardfwrdd allan gyda siswrn. Defnyddio pen ffelt a darn arian i dynnu llun siâp cylch bach ar y cylch cardfwrdd uchaf. Torri'r cylch bach allan i greu darnau cardfwrdd siâp O. Torri'r darnau siâp O i greu darnau cardfwrdd siâp C. Lapio'r gwlân o amgylch y darnau cardfwrdd. Rhoi'r siswrn rhwng y ddau ddarn cardfwrdd. Torri'r gwlân gyda'r siswrn. Gosod darn arall o wlân rhwng y darnau cardfwrdd yr holl ffordd rownd. Clymu'r darn gwlân yn dyn. Tynnu'r darnau cardfwrdd allan. A tacluso'r pom-pom gyda siswrn. Gludo'r pom-pom i frigyn gyda'r gwn glud. Ail adrodd. Tisw pom-pomau.